C'était le matin de Pâques. J'ai trouvé dans le jardin des œufs, verts comme les prés, des œufs jaunes, comme le citron, comme le soleil, et des œufs rouges, comme les tulipes. Et cric et crac, écoute, un conte arrive du fond du jardin, et cric et crac. Il était une fois une petite tulipe. Elle vivait sous la terre, dans une petite maison toute sombre et silencieuse. Mais elle était bien tranquille. Un matin, elle entend du bruit près de la porte, comme un crépitement, comme un tambourinement. Mais qui est là? Dit la petite tulipe. Mais c'est moi, c'est la pluie. Allez, laisse-moi entrer. Ah non, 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 je ne laisse pas entrer comme ça les gens chez moi. Allez, va-t'en. Et la pluie s'en va. Quelques jours plus tard, la petite tulipe entend du bruit à nouveau. Elle entend comme un chuchotement, comme un bruissement. Mais qui est là? C'est le soleil. Allez, viens, ouvre-moi. Ah non, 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 dit la petite tulipe. Moi, j'aime bien être tranquille, toute seule chez moi. Allez, va-t'en, laisse-moi. Et le soleil s'en va. Quelques jours plus tard, il y a encore du bruit. Il y a près de la porte et dans le trou de la serrure, mais qui est là encore, dit la petite tulipe. Vous ne pouvez pas me laisser tranquille. C'est la pluie, c'est le soleil, c'est le soleil, c'est la pluie. Tu nous laisses entrer? Bon, dit la petite tulipe, puisque vous êtes là tous les deux, d'accord, je vous ouvre. La tulipe ouvre doucement la porte et la pluie se glisse et le soleil se glisse dans la maison toute sombre. La pluie attrape la tulipe par la gauche, le soleil l'attrape par la droite et il l'attire jusqu'en haut et lui disent « Allez, passe la tête hors de la terre !» La tulipe passe la tête et elle se retrouve dans un jardin merveilleux. Il y a des arbres, de l'herbe, quelques fleurs, mais pas encore beaucoup. Et les oiseaux chantent. Les oiseaux chantent, une hirondelle vole au-dessus d'elle, lui frôle la tête, et l'hirondelle chante « Trariro ». Le printemps est arrivé. Écoutez. Et cric et crac, le conte retourne au fond du jardin. Dans le jardin, il y a un mur en briques. Et sur ce mur, il y a une poule. La poule s'écrie « J'ai fait un œuf dur ». Le canard dit « C'est bizarre ». Le coq dit « C'est plutôt rare ». Le dindon fait les yeux ronds. Quant au hérisson, il emporte l'œuf chez lui. Et cric et crac, écoutez. Un autre conte arrive du fond du jardin. Il était une fois un village tranquille. Et comme dans tous les villages, les paysans, quand arrivait le printemps, organisaient une grande fête avec un grand marché où chacun vendait ce qu'il avait de plus beau.
Certains vendaient des fromages, d'autres des objets en bois, d'autres des gâteaux, des brioches, de la dentelle et des œufs. Et ce jour-là, les fermières sont devant leur étalage et elles discutent. Et oui, elles discutent et patati et patata, et gna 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 par-ci et gna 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 par-là. Elles essaient de trouver qui a les œufs les plus beaux, les plus gros, les plus ronds, les plus blancs. Mais de l'autre côté du marché, il y a une vieille femme. Et elle ne prend pas part à la discussion, car sa petite poule est toute maigre. Elle n'a pas beaucoup d'argent et elle ne lui donne rien à manger, que quelques grains de riz. Alors, la petite poule n'a pondu que 3 petits œufs, et des œufs si petits qu'on croirait des billes. La paysanne dit à sa poule, tu sais, je vais devoir te vendre. Je n'ai plus d'argent pour te nourrir. Et puis en plus, tu m'as fait que 3 petits œufs. La poule se met à pleurer et lui dit, oh maîtresse, ne me vends pas. Je ne veux pas finir rôtie dans une assiette. Oh, je te promets, l'année prochaine, je te pondrai des œufs extraordinaires. Alors la paysanne, elle est touchée par les pleurs de la poule et elle accepte de la garder encore pendant 1 an. Les jours passent, les semaines, les mois. C'est la fin de l'hiver, le printemps arrive et la vieille femme n'a toujours pas d'argent. La petite poule est encore plus maigre que l'an dernier. Et elle sait très bien que la paysanne va la vendre parce qu'elle ne fera pas des œufs plus gros que ceux de l'an dernier. Alors elle se sauve. Elle se sauve, elle attend la nuit tombée. Elle sort du poulailler, elle marche longtemps sur le chemin et se retrouve dans un champ. Ce qu'elle ne sait pas, c'est que les papillons et les fleurs ont tout vu, ont tout entendu. Et se disent, mais on ne peut pas laisser faire cela. Alors, quand tombe la nuit, les fleurs se tapissent et se déposent dans le creux du chemin près du champ. Et quand la petite poule arrive, elle est si fatiguée, elle se couche sur le tapis de fleurs multicolores. Et les papillons se déposent sur la petite poule et ils font comme une couverture bariolée. La petite poule s'endort d'un sommeil profond. Et quand elle se réveille le lendemain matin, elle est toute fraîche et dispose et se met à chanter. Elle chante et pond 6 œufs. Mais des œufs extraordinaires. Pas les mêmes œufs que l'an dernier, pas des œufs blancs. Elle pond des œufs multicolores. Des œufs de la couleur de l'arc-en-ciel. Rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo, violet. Ils sont magnifiques. Elle est si contente, la poule. Elle ramène les œufs chez la vieille femme. Regarde. La paysanne n'en revient pas. Elle prend les œufs un par un, délicatement, et les pose dans son panier. Et puis, elle va les vendre sur le marché. Oh, vous devinez que tout le monde les regarde, les admire. Et la fermière, pour la première fois de sa vie, a assez d'argent pour attendre le prochain marché. C'est depuis ce jour que nous décorons nous aussi des œufs, parce que nous avons envie d'avoir des œufs aussi beaux que la poulette, des œufs multicolores. Mais personne n'a jamais réussi à les faire et à les décorer d'aussi belles couleurs, parce que personne ne connaît le secret des fleurs et des papillons. Je peux vous assurer, quand on prenait un œuf de la petite poule et qu'on regardait de tout près, on pouvait voir le dessin des fleurs et des ailes des papillons. Et cric et crac, mon conte retourne au fond du jardin. Une poule sur un mur qui picore du pain dur, picoti, picota, lève la queue et puis s'en va.
Une poule sur un mur qui picore du pain dur. Picoti, picota, lève la queue et puis s'en va. Au revoir. Et cric et crac, tous les contes sont retournés au fond du jardin.